Ako si Ginoong Happy Friend at meron akong palaro para sa Kulokoy TV! 1, 2, 3, go! No! 1, 2, 3, go! Yes! No! Si Jun! Si Jun! Pinaliktad ah. Hey! 1, 2, 3, go! Yes! Go it! Yes. No. Dadagdagan natin ng yo. Yung yo. Stay lang kayo. Walang tatanong. Walang gaganon-ganon. Stay lang. Yes. No. Tama! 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 Ako si Ginoong Happy Friend at meron akong palaro para sa Kulokoy TV! Ang tawag sa laro na to ay yes or no. Napakadali lang laruin na ito. Tatapa ka lang sa kabila, yes or no. Kaya na bang hinihintay nyo? Simulan na natin ang laban. Let's go! Okay, sisimulan na natin to. Let's go! 1, 2, 3, go! No! Talo ka na! Di pa nga ready. Ready ngayon! Out na! Out na, out. Out na. Out ka na! Okay, ready? Okay, 1, 2, 3, go! Yes! Talo yung nasa dulo. Si Tua. Napaka si Tua ito ah. Ay, ninggo ito. Kaya nga sana, atras pa sa amin. Go, no! Talo si Jojo. Jojo, out! Jojo is out. Okay, ready? Game. 1, 2, 3, go! Yes! No! Oh! Janjan. Yon, out si Janjan tsaka si Gentoy. Out! Okay, ready, get set. 1, 2, 3, go. Yes! No! Yes! No! Yes! Focus No. sa 15 mil ah. Yes! No! Okay, ang galing nila guys! Ang galing! Dahil dyan, babalik na rin natin ang yes at no. No! Ito na ang yes. Huwag na. Okay, editor ko na bahala doon. Ito na ang no. Ito na ang yes, okay? Ready? 1, 2, 3. No! Babalik ka rin. No na to eh. Nag-reason pa nga. Talo. Nag-reason pa nga. Okay, ready? 1, 2, 3. No! Kailangan tatalo na. 1, 2, 3, go! No! Dalawa. Dalawa na ba? Out. 1, 2, 3, go! Yes! No! Si Jun! Pinaliktad ah. Hey! Out na. 1, 2, 3, go! No! Uy, puta. Ang tawag doon? Ang padre. Matcha ng padre ko. Round balance. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Yes! No! Yes! Talo. 1, 2, 3, go! No! Hoy, kalbo. Si Galbo. Okay, ready? 1, 2, 3, go! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Hoy, si Siren. Ready? 1, 2, 3, go! Yes! Joel. Si Joel.
Sayang, bes. Sayang. Okay, baliktad naman tayo. Yung nasa unahan, nasa likod naman. Yung nasa likod, dito sa unahan. Ready? 1, 2, 3, go! No! Yes! No! Yes! No! Yes! No! No! Yes! Yes! Halo si Jessie. Ready? 1, 2, 3. Yes! No! No! Yo! No! Yes! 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 No! No! Yes! Yo! Oy! Yo! Yes, yo kasi ito ni Joe. Game ready? 1, 2, 3, go. Yes! Yes! No! No! Yes! No! Yes! No! Oh! Yes! Talo si Bon! Talo si Bon, talo si Bon. Out si Bon, out, out. Okay, 1, 2, 3, go. Yes! No! No! Yes! No! Yes! No! Yes! Yes! No! No! Natalo si Dre. Natalo si Dre. Tumalsik! Tumalsik. Yes, ready? 1, 2, 3, go. Yes! No! Yes! No! Yes! No! No! Yes! No! Yes! Ngunit nakakapag ginagawa ko. Ganun talaga yun! Nasa ere pa kami. Nag-iis ko sa ere pa lang. Nagduka ka agad. Alam, makapul si Taba! Okay, isa pa. Nasa ere pa lang ako nung nakakat. Okay, 1, 2, 3, go! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! Yo! Yes! Yes! No! No! Yes! Yes! No! Yes! No! Dapat kasali mo. Yes! Yes! Sino yan? Yes! No! Dadagdagan natin ng yo. Yung yo, stay lang kayo. Walang tatanong, walang gaganon-ganon. Stay lang. Pag tumalon, tanggal Pag tumalon, tanggal na. Pag yes, ito. Hindi, dito pa rin, dito pa rin. Yes, no, yo. 1, 2, 1, 2, oh, 1, 2, 3, go, yo! Yes! Yo! No! Yes! Yes! Yo! No! No! Yo! Double robot! Ready? 1, 2, 3, go! No! Yo! Yo! Yes! Yes! Yo! No! Yes! Yes! No! Yo! Hoy! Mangat! Siyempre. 1, 2, 3, go! Yes! Ay! Yes! No! Yes! No! Tama! Tama mo! Tama na lahat to! No! Tatlo! Tignan natin yung clip. Yon guys, nakita na namin na no talaga ang sinabi ni Joel. Kaya tatlo na lang sila. Ay, dalawa na lang pala. Okay, yon, nalaman na natin na dalawa lang talaga sila. Si Pagong, nanduga lang. Pagong yan. Maduga! Okay, dalawa na lang sila. Si Boss Rich at si Bubo. Okay. Talikod. May suggestion. Talikod. Talikod? Sige, talikod tayo, talikod. Okay, ito na last battle. Dalawa na lang sila. Let's go. Okay, ready? Dre, listen, Dre. 1, 2, 3, go. No.
Yo! Yes? No? Yes? No? Yes? No? Yo? Yes? Yo? Oy! Dalawa gumano na! Dalawa! Hindi, gumano kayo sa iyo eh. Tanggalin mo na yung yo dito. Tanggalin mo na yung yo. Pinagtutulungan ako. Saba. Wala na tayong yo para magulo kasi yung yo eh. Okay, babalik ka naman natin. Ito ang yes, ito naman ang no. Okay. Ay, ganun pa rin ba? Ito naman ang no, ito ang yes. Okay, ready? 1, 2, 3, go. Yes. No. Yes. No. Yes. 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 No. Yes. No. Yes. Paranggaw na yan. Okay, dahil nahihirapan sila, bato-pick silang dalawa. Pag sinabi kong bato-pick, nakatalikod kayo, nakalabas na, haharap kayong dalawang ganon. Gusto mo naman yung sabi ha. Ito, di ba? Nandito si Bubo. Bato, pick. Ayan, tatalon. Yan, okay. Magsasabay. Ano pala, mangyayari, Sabong mo na lang ulit yung ganun na lang. Pwede rin ano. Harapan na lang. Bato, pick. Para makita natin. Wala mo nakaharap. hindi kailangan ano, tago. Okay, ano na to, race to 5 to ha. Kung sino ang una maka 5, siya ang panalo. Ready na ba kayo? Game! Ready? 1, 2, 3. Bato, pick! Stay! Okay, harap. 1, 2, 3, go! 1-0. Excitement yung ganun eh. May kita na dapat bato, ganun na kaagad. Ready? 1, 2, 3. Bato, pick! Oh, 2-0! Gunting gamitin mo. Game 1. Hindi, nakapwesto na yung kamay mo siya. Kasi baka magbago sa ere. Oh, well, napwesto tapos Baka magbago sa ere. Kaya nga eh. Hoy, Papel, paboriting yung papel. ito, dalawa kayo ha. Pag magbago sa ere, talo. Okay? Pag magbago sa ere, Bigay na yun, bigay na kagad yun, automatic. Paboriting yung papel, pre. Gagamitin yung papel. game. Dito pa ako para sa lahat Bato, yun. pick! Tabla. Okay, 1, 2, 3, go! Bato, pick! Oh, shit! Okay, ready? Bato, pick! Last two. Bato, pick! Oh, shit! Ikaw sisigaw! 1, 2, 3, go. Bato. Wait lang. 1, 2, 3. May kamba kaya? 4-0 Hindi. na. Sa pick, tatalikod kayo ha. Ay, harap ha. Pick sa pick. 1, 2, 3, go. Bato. Wait lang. Wala nga sa One, 2, 3, go. Bato, pick. Tangina mo lang! Champion! Gago! Check natin kung late. Okay, babaguhin na natin. Sa harapan na. Walang try to. One last time, ano score? 4-0. Bato yan gagamitin yan. Ready? Gunting do. Ready? Ahas. Pag-pick ha. Diba? Bato, pick. Ano na ha? Ready? 1, 2, 3, go. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Yun lang, maraming salamat sa nanood. Maraming salamat, Kulokis TV. Let's go! Yun, thank you sa mga sponsor namin. Sa Kaylas e-bike. At syempre sa Quick Tires. Yan, Quick Tires. Bumili na kayo ng mga gulong. At syempre, hindi mawawala ang SNJ Beauty number 1. Yun, sa mga hindi nanalo, pipigyan natin ng SNJ Beauty. SNJ Beauty. SNJ Beauty number 1. Aray ko. Ubus oh. SNJ Beauty, grabe. Pinapapaka ng SNJ Beauty. Sold out ang SNJ. SNJ Beauty, let's go.